Saluton al ĉiuj, jen Evildea, Videoblogo, kaj ĉi-nokte mi simple volas doni al vi ĝisdatigon de miaj ĉinaj studoj. Do lastatempe mi multege studis la lingvon, almenaŭ 3 horojn tage, ĉar mi tre ŝatas studi la lingvon. Kaj mi simple volas montri al vi ion interesan, kiun mi eltrovis dum mia studado de la lingvo. Do ofte homoj diras pri Esperanto, kiel la adjektivo devas akordi kun sia ĉefa vorto. Kun la substantivo. Tio estas preskaŭ sensencaĵo. Mi ne povas vidi kiel ĝi ekzistas. Ĝi ne ekzistas ekzemple en la ĉina. La ĉina fakte ne uzas pluralajn vortojn, do kiel Esperanto devas uzi ĝin. Ŝajnas ke ĝi estas simple stultaĵo kaj ĝi venis de Zamenhof mem. Kaj mi fakte antaŭlonge kredis tion, ke la ĉina ne havis tion, kaj fakte ĝi estas tute malgiusta, ĉar en la ĉina, jes, ili ne akordigas la adjektivon kun la substantivo, sed vere en la ĉina la diferenco inter adjektivo kaj substantivo unue estas tre mistera. Fakte adjektivoj ofte povas esti substantivoj kaj substantivoj povas esti adjektivoj. Ne estas tre difinita linio inter la du, sed mi ne volas paroli pri tio. Unue, mi volas doni al vi ekzemplon. En Esperanto kaj ankaŭ en la angla vi povas diri ekzemple mi volas tason da biero, kaj vi vidas tie ke tio fakte montras ke mi volas biero kaj mi volas tason da biero, do mi volas tason kiu estas plena da biero, kaj tio iel multnombrigas la vorton biero, do ĝi ne simple estas biero sen montrilo, ĝi aŭ sen kvalito aŭ kvanto, ĝi estas taso da tio. Do imagu ke vi devas fari tion por ĉiu substantivo en la lingvo, ĉar se vi ne montras pluralojn per ekzemple finaĵoj aŭ aliaj aferoj en la lingvo, vi devas montri ĝin ia. En la ĉina vi fakte montras tion per tiu sistemo. Do vi devas montri ĝin per... Do ekzemple, se vi ne volas priparoli kiom multe vi volas montri, ne gravas, do vi ne priparolas ĝin. Sed se vi volas diri ke mi havas ne unu katon, sed eble du katojn aŭ tri katojn, en la ĉina vi fakte devas montri tion per nombro. Do ekzemple, en la ĉina por diri tiun frazon kiu mi ĵus montris al vi, do tason da biero, vi diras ipei pijo, do tio estas iga, pardon, tio estas unu taso biero, kaj tio havas senson, ĉu ne? Sed nun vi devas fari tion por ĉiu substantivo en la lingvo. Do ekzemple, se mi volas diri ke mi havas du katojn, kutime en Esperanto vi simple diras du kat oin. Oin signifas pli ol du, kaj du estas aŭ pli ol unu, kaj du estas tie por montri al vi kiom multe, ĉu ne? Do en la ĉina vi devas fari la saman aferon, sed vi devas uzi rovorteton kiu aŭ no, ne fakte ĝi ne estas rovorteton, ĝi estas nombr-vorteton. Mi pensas ke tio estas la ĝusta maniero por esprimi ĝin. Do ekzemple, por diri du katojn vi dirus liang zhi mao, kaj tio estas liang du zhi besto aŭ speco de besto mao kato. Sed vi jam vidis ke mi uzis bei kun taso kaj zhi kun mao, ĉu ne? Do i bei pi jo kaj i zhi mao. Do vi jam vidis ke mi uzis du diversajn nombr-vortetojn, jes? Do imagu ke vi devas nun uzi certajn nombr-vortojn kun diversaj substantivoj. Do ekzemple kun kato kaj hundo mi devas uzi ĝi, kun taso mi aŭ kun biero mi povas uzi taso, do mi povas uzi pei, sed ankaŭ mi povas uzi aliajn. Kun homo mi povas uzi la ĝeneralan nombr-vorteton, kaj tio estas g. Aŭ vi povas uzi way, kiu estas respektinda nombr-vorteto, aŭ vi povas uzi aliajn, kaj kun domo vi devas uzi alian, kaj kun
apartamenton vi devas uzi alian. Do estas multege da diversajn nombr-vortetojn kiun vi devas uzi kun certaj substantivoj kiam vi volas multnombrigi tiun substantivojn. Do ĝi fakte tre ege malfaciligas la tutan sistemon, ĉar vi ne simple devas memori, do mi montras la nombron kaj tiam mi simple montras indikilon por montri ke ĝi estas pli ol unu. Ne, en la ĉina vi devas montri la nombron, tiam vi devas montri la nombr-vorteton, tiam vi devas montri la substantivon mem. Kaj estas freneza la sistemo. Do ekzemple kun taso, pardonu min, kun biero, do vi povas uzi taso, kaj tio havas sencon, ĉu ne? Sed kun kato kaj hundo vi uzas ĝr, kaj tio estas... Ĝi signifas ne vere besto, sed ĝi signifas paro da io. Sed kiel vi jam povas vidi, ĝi nenio rilatas al substantivo. Pro historiaj kialoj, kiu neniu scias, vi simple devas uzi tiun nombr-vorteton. Kaj kun ekzemple domo, vi uzas zuo, kaj tio signifas io granda, ekzemple domo aŭ ponto aŭ monto. Sed kun apartamento vi devas uzi tau, kaj tio signifas aron. Kaj kun ekzemple jen la plej freneza, kun ŝlosilo vi uzas nombr-vorteton kiu signifas tenilo. Kaj mi povas kompreni tion, mi supozas, ĉar ŝlosilo ja havas tenilon kaj vi povas teni ĝin. Sed vi devas uzi tiun saman nombr-vorteton kun seĝo. Seĝo vere ne havas tenilon. Mi supozas, ke vi povas preni kaj teni ĝin, sed se vi pensas tiamaniere, vi povas preni kaj teni preskaŭ ion ajn. Do la nombr-vortetoj kelkfoje ja rilatas al substantivo, sed aliajn fojojn tute ne rilatas al substantivo. Vi simple devas memori ilin ĉiujn kun la vorto kiam vi lernas la novan vorton. Kaj tiam estas aliaj homoj kiuj diras ke tio ne estas tiom grava, vi povas simple uzi g, kaj g estas la ĝenerala nomvorto. Vi povas uzi tion kun ĉio. Kaj jes, mi supozas vi povas fari tion, la ĉinoj komprenos vin, sed se vi faros tion, ili preskaŭ tuj eltrovos ke vi ne estas bona parolanto de la lingvo. Ĝi estas kvazaŭ vi batus la vizaĝon, ĝi estas tre rimarkinda kiam vi parolas ke ha, vi ne tiom bone parolas ĝin. Kaj fakte la rol-vortetoj, aŭ ne la rol-vortetoj, kiam mi ĉiam diras tion, la nom-vortetoj povas ŝanĝiĝi depende de tio kion vi intencas diri. Do ekzemple mi povas diri ion kaj tio signifas unu kuracisto, kaj mi simple diris unu ĝenerala nombr-vorteto kuracisto. Sed ankaŭ vi povas diri ekzemple iway ion kaj tio signifas unu respektinda kuracisto. Sed ĝi ne vere estas adjektivo, ne pensu tiel, ili ne estas adjektivoj, vi ne uzas ilin por priskribi sian substantivon. Tute ne. Ili fakte nenial ŝanĝas la signifon vere de la substantivo. Ili simple ekzistas por konekti la nombron kun la substantivo, sed iel vi povas uzi ilin por enmeti iom da kroma signifo, sed vere ne gravas. Kaj tio estas simple unu freneza afero. Do ekzemple se vi volas diri ke vi havas kelkajn, do ekzemple vi havas pli da hundoj, eble tri hundoj, vi havas tri hundojn, tiam vi dirus sanger go, kaj tio signifas tri best eca montrilo hundo. Do estas strange, kaj samtempe vi verŝajne jam aŭdis ke mi diris i, sed kelkajn fojojn mi ŝanĝis la prononcon de ĝi, do mi diris i kaj i. Kaj tio estas pro tio ke i, kiu signifas unu, ŝanĝas sian tonojn aŭ ŝanĝas sian tonon kiam depende de la nombr-vorteto kiu sekvos ĝin. Do se la mi simple ne volas klarigi ĝin, ĝi simple ŝanĝiĝas depende de la tono de la nombr-vorteto mem. Do vi devas memori tion tion kaj tion kaj tion. Vi devas memori multege por simple diri ĉu estas pli ol unu hundo. Do kiam oni diras ke
la facto che la adjektivo devas akordi kun sia ĉef substantivo estas freneza afero, vere ne estas. Oh, la ĉina estas freneza. Do tio estas ĉio, mi simple volas dividi tion kun vi. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi simple prenos mian tranĉilon kaj skribos ĉinajn signojn en vian frunton. Kai, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.